ucapkan padamu, wahai orang yang pernah paling aku sayang. Lepas diriku dengan ikhlas, moga Tuhan jagakan dirimu. Ku datang
Terima kasih, tepuk tangannya buat Big Boss SPL Audio Surabaya. Bagaimana? Bisa dicob gak ini kira-kira? Saingan mana? Gak tangguh. Terima kasih kepada teman-teman Paguyuban Sound System Surabaya atas kesempatannya. Tapi nggak buyutan kayaknya. Sudah nggak buyutan lagi. Oke, kali ini SPL Audio Surabaya bekerja sama dengan Wijaya Musik Krian Sidoarjo membawa produk terbaru di bulan ini, Verde 210D dan subwoofer Ventura VTS 118. Untuk Made Verde 10D kita memakai power SP 8000 untuk ngangkat Twitter, 2000 watt 8 ohm untuk ngangkat Twitter. Demikian untuk middle-nya kita pakai power FP 18000 TT 1200 watt di 8 ohm. Untuk subwoofer Ventura series VTS 118 kita drive pakai power TD 14000, hanya 2 biji. Power ini mengusung tenaga 2200 watt di 8 ohm. Untuk aksesoris kami menggunakan manajemen DP480 dari SPL Audio. Efek yang meraung-raung ini juga dari SPL Audio dengan nama SVEP. Dan tidak lupa untuk mixer kita memakai mixer yang fenomenal dengan tipe GL 2400 by SPL Audio Surabaya. Kalau ini untuk hari ini murah lah, omai di Surabaya. Jangan khawatir mbah. Betul Pak ya? Oke, kita lanjut untuk informasi lebih lanjut bisa menghubungi toko Wijaya Musik. Junet ya, dari RDA Sound Jojoran ya. 10 inci ada 10 MD 26 sama 15 in, tipenya kalau nggak salah 2226 2226 ya. Midnya itu wis rasanya lebih kenceng, dan juga respon frekuensinya itu baik banget, jadi nggak perlu banyak nge-EQ. Sekitar 2 tahunan. Ya. Iya. Harapan kedepannya gimana, Mas? Ya supaya speakernya kualitasnya dijaga, kalau bisa lebih baik lagi. Ya. Terima kasih Pak Dene. Pak Adi. Ya. Nama rentalnya Pak? Jataya Musik. Ya. Pakai produk SPL apa aja nih Pak? Mixernya SPL juga. Powernya SPL. Ya. Gimana Pak untuk responnya ini Pak? Selama ini Pak? Kalau powernya mantap sekali. Terus untuk tunnya dari mixernya gimana Pak? Mantap. Mantap. Kira-kira udah berapa lama ini Pak? Pakai SPL Audio? Kurang lebih 5 tahunan. 5 tahun. Dan Ya. ini Terima kasih Pak ya. Sama-sama.